Sembayang karena Allah. Pembukaan. Allah nulung jema-jema Israel ngalahka musuh-musuh. Kito pacak pulo belajar jak di urang itu. Karena itu, dengakalah isi kaset ini, nga kinailah gambar-gambar dio ado dalam kitab dio ragio coklat. Amen kamu dengar musik, bukalah lembaran selanjutnya. Gambar 1. Yosua beperang melawan jema Amalek. Keluaran 17 ayat 8 sampai 13. Jema Israel nido bediau tanah sendiri. Urang itu ngidar di padang bungin. Musa adalah pemimpin urang itu. Dio milih surang jemo gi mudo batan endak kepalo tentara. Jemo Amalek datang merangi Israel. Sehinggonyo Musa bekato ngan Yosua, "Keluarlah, beperanglah melawan jemo Amalek tu. Aku ke betegak di pucuk bukit sampai ngecakka tungkat Allah di tanganku." Selamo Musa ngangkat tungkat Allah ke atas dalam doa, Yosua ngan jemo-jemo Israel tu pacak ngalahka jemo-jemo Amalek tu. Nganyo tu tangan Musa njadi pegal. Dio nido pacak agi ngatangka tungkat tu ke atas. Akibatnyo jemo-jemo Amalek mulai menang dalam perang itu. Lalu ado duo urang nulung ngecakka tangan Musa, mangko tangan tu tetap ke atas sampai matoari padam. Mangko tu Allah nulung Yosua ngalahka jemo-jemo Amalek tu. Gambar 2, tukang-tukang ngimbang ngan buah-buahan hasil tanah Kanaan. Bilangan 13 ayat 1 sampai 33. Allah lah bejanji endak ngenjukka tanah Kanaan ngan jemo-jemo Israel. Mangko tu Musa ngajung 12 urang batan endak ngimbang di tanah Kanaan tu. Lah 40 hari mangko urang itu balik. Urang itu ngebarka tuapo tu dikinaknyo di tanah Kanaan tu. Yosua ngan Kaleb ngebarka cerito dio ilok. Urang itu bekato, "Di negeri itu banyak igo nian buah-buahan ngan pemanisan medu, ngan inilah buah-buah hasil tanah dio kayo lagi pulo subur tu. Bangso dio ado di situ adolah bangso jemo dio kuat. Empuk lok itu ndik nido ndak takut ngan urang itu. Amun Allah tetuju ngan kito, dio sendirilah ke mbataki kito masuk negeri itu." Nganyo tu tukang ngimbang dio lain au tu nyampai kabar karut. Urang tu ngatoka bangso jemo-jemo Kanaan tu besak-besak tinggi lok raksasa. Urang itu njadika jemo Israel penakut masuk tanah Kanaan. Sehinggonyo Allah marah karena urang itu nido percayo ngan dio. Allah mbataki urang itu ngulang lipat ke padang bungin selamo 40 taun. Segalo jemo Israel dio nido percayo ngan Allah mati galo di padang bungin, kecuali Yosua ngan Kaleb. Gambar 3. Bangso Israel nyemberangi batang aghi. Yosua 3 ayat 1 sampai 17. Mbak ini Musa lah ninggal. Yosua njadi pemimpin umat Israel. Mangko tu Allah bekato ngan Yosua, "Mbak kini kaba ngan gegalo bangso ini besiaplah. Kamu ke menyemberangi ayek Yordan, ndak masuk ke negeri dio ka aku enjukka ngan kamu tu." Allah ngicik ngan Yosua tuapo tu dio ke dikerjaoka. Imam-imam Israel mikul sebuah usungan penting dio dikatoka tabut perjanjian, isio tu nyelah peraturan-peraturan jak di Allah. Allah merintahka urang itu mbatak tabut perjanjian tu sampai ke tepi ayek. Ayek batang aghi tu dang rawang besak. Kemak ruang, anyo tu waktu keting imam-imam tu tecerup ke ayek batang aghi tu. Tibo-tibo ayek tu berenti anyut, lalu jak di keting imam sampai ke berang sano njadi kering. Imam-imam itu betegak di entarau dio ado ayek ngan dio kering tu. Penaro itu gegalo bangso Israel nyemberang di tano dio kering ndak masuk tanah Kanaan. Gambar 4. Dinding kuta Yerikho runtuh. Bangso Israel bependuduk di Kanaan, pasir ngan kuta Yerikho. Mangko tu Allah ngicik ngan Yosua, "Aku lah nyerahka kuta Yerikho dalam tangan kamu. Kelilingilah kuta itu serto ngan tentera sekali lagi dalam sehari semalam, selamo 6 hari bejulat-julat. Di hadapan tabut perjanjian tu, tujuh urang imam batak terumpit amun la sampai ari ketujuh. Kelilinglah kuta itu tujuh keliling ngan imam-imam tu niup terumpit. Udim tu galo jemo bangso Israel pepekian serempak. Mangko dinding kuta itu ka rubuh, lalu gegalo jemo mesti langsung masuk ke kuta itu. Lalu Yosua ngan gegalo bangso Israel tu ngerjauka setu diajung Allah tu. Dinding kuta Yeriko tu rubuh serempak. Lalu kalahlah jemo kuta itu, bangso Israel tu menang. Allah melarang jemo Israel ngambiak tuapo sajo batat ndak diriau sendiri. Anyo tu ado surang benamo Akhan, nido naati Allah. Gambar 5. Jemo-jemo Israel belari jak di hadapan jemo-jemo Ai. Yosua 7 ayat 14 sampai 26. Ai adolah sebuah kuta musuh dio lainau. Padahal nido jauh jak di Yeriko. Yosua mesti ngalahka kuta itu pulo. Karena itulah Yosua ngajung beberapa urang ngimbang kuta itu. Amun urang ngimbang tu la balik, urang itu bekatau, katau urang itu luk ini: Nido perlu gegalo bangso ini pegi beperang melawan jemo Ai itu. Sebab jemonyo di situ gi dikit. Anyo tu jemo Ai itu tegalo kuat dibandingka ngan jemo Israel. Ado beberapa Israel dio mati, tirau belari galau. Yosua sujud di hadapan Allah, dio ngendaska ke tanah. Atiau sedih igau nian. Tapi tu Allah bekatau jemo Israel la bebuat dusau. Urang tu la maling ngan pembuung. Karena itu jemo Israel nido ka pacak tahan ngadepi musuh-musuh urang itu. Gambar 6. Hukuman Akhan. Yosua nunggalka gegalo jemo Israel di hadapan Allah. Allah nunjukka ngan Yosua banso Akhan dio ngerjauka dusau tu melawan Allah. Yosua bekatau ngan Akhan, "Kataukelah ngan aku, tuapo setu dio la kaba kerjauka." Timbal Akhan, "Ngenian aku la bedusau ngan Allah. Waktu aku nginak di pugan barang-barang Yeriko tu, ado baju jubah dio alap nian, ado pulo pirak ngan ado pulo sebatang emas. Lalu barang-barang itu aku ambiak. Udim itu beberapa urang batak barang-barang itu dio dibunika di dalam punduk aku." Akhan ngan gegalo isi rumahau dihukum mati, luak dio diperintahka Allah tu. Allah nido agi marah lalu bekatau, "Batakilah gegalo tentera tu, besiaplah perang ngilah kuta Ai itu. Jangan takut, karena aku la ngenjukka kuta itu batat ndak kamu. Kuta itu kan jadi milik kamu." Jemo Israel tu naati Allah ngan urang itu ngalahka kuta Ai. Gambar 7. Matawari ngan bulan mendam nido begerak. Yosua 10 ayat 1 sampai 14. Jemo Kanaan dio jaat-jaat tu mulai penakut ngan bangso Israel. Limo di antaro suku urang tu besatu, maju serempak ndak merangi Israel. Anyo tu Allah bekatau ngan Yosua, "Jangan takut ngadapi urang itu." Mangku tu Yosua serto gegalo tenterahau ngeluar ndak beperang melawan jemo-jemo Kanaan tu. Kusudi manyo tu suku-suku Kanaan tu belari galo ketakutan. Allah jugo nulung ngujani dio belari tu ngan batu-batu besak jak di langit, sehinggonyo banyaklah urang itu dio mati. Ujungnyo Yosua bekatau, "Matawari, mendamlah, jangan kudai begerak." Sehari tu mendamlah matawari ngan bulan, enggut sampai bangso Israel udim ngalahka musuh-musuh urang itu. Udim itu nido ado agi ari luak sehari tu. Allah nulung bangso Israel ngalahka gegalo suku jemo Kanaan dio jaat. Gambar 8. Yosua ngenjukka perintah ngan umat Israel. Kanaan la njadi tanah Israel sesuai ngan janji Allah. Mbak kini Yosua tu la tuo nian. Dio manggil gegalo jemo Israel di ajung betunggal. Dio bekato ngan urang itu, "Kuatkelah ati kamu. Besungguh-sungguhlah ndak naati segalo setu ditulis di dalam kitab ukum Allah. Amun kamu beibadat ngan ilah-ilah lain, tu mangko kamu ka benaso jak di tanah dio iluak ini. Pado ari sari ni, pilihlah ngan sapo kamu beibadat." Adik sanakku sekalian, Allah ngecakka gegalo janji-O ngan Yosua, mpuak pulo ngan gegalo bangso Israel. Dio ngenjuakka tanah pesako batan ndak milik urang itu. Lagi pulo Dio ngalahka musuh-musuh urang itu. Allah lah bejanji pulo ngan kito, ka ado bada di sergau Dio keselamo-lamonyo. Allah nido ke mungkir janji. Musuh kito adolah Iblis, anyo tu kito ado pemimpin, dio paling agung. Dio lah udim ngalahka Iblis. Dio tu nyelah Tuhan Yesus Kristus. Kito mesti beibadat ngan taat sajo. Pilihlah ngan adik sanak ari ini, inikah ngan sapo adik sanak ndak beibadat? Gambar 9. Debora bekatau atas namo Allah. Hakim-Hakim 4 ayat 1 sampai 9. Yosua lah lamo ninggalka deniau. Bangso Israel nido agi taat ngan Allah. Urang itu nyembah patung-patung, tugu-tugu, keramat-keramat jemo Kanaan. Karno itulah mangko jemo Kanaan nguasoi Israel agi. Pulo urang Kanaan belaku kejam nian ngan jemo Israel. Debora adolah pemimpin bangso Israel. Jemo-jemo datang ngan dio minta petuah. Dio ncubo ngajak Israel baliak beibadat ngan Allah. Pada wari sari itu dio manggil Barak. Barak tu adolah pemimpin tentera Israel. Debora bekato ngan Barak, "Batakilah 10.000 urang ke Gunung Tabor. Sisera ngan tentera Kanaan ka datang ndak merangi kamu. Anyo tu Allah ke ngenjuakka kemenangan ngan kamu." Barak gi penakut, dio bekato ngan Debora, "Kalu kaba nido ke pegi ngan aku, mangko aku nido ke pegi." Mangko tu Debora bekato, "Aku ke pegi ngan kaba. Ngan tu Tuhan ke nyerahka Sisera ngan surang jemo tino ka nido ke diregaui jemo." Gambar 10. Allah nulung jemo Israel ngalahka Sisera. Hakim-Hakim 4 ayat 10 sampai 16. Debora, Barak ngan jemo Israel pegi ke Gunung Tabor. Sisera ngan gegalo tentera Kanaan datang merangi urang itu. Sisera datang batak 900 kereta besi. Jemo Israel cuman batak pedang sajo. Jemo-jemo Kanaan bejalan nuju datar libar dio pasir ayek Gunung Tabor tu. Anyo tu kereta-kereta urang itu nido pacak melalui jalan bebukit-bukit tu. Lagi pulo Allah ngirimka ujan dio paling deras. Ayek batang ari di situ rawang besak merampus tanjung. Sehinggonyo banyak kereta besi tu dio anyut. Ngan caro luak itu pulo lah tentera Israel pacak ngalahka tentera Kanaan. Cuman Sisera surang luput ngelarika dirio bejalan keting. Gambar 11. Yael mbunuh Sisera. Hakim-Hakim 4 ayat 17 sampai 24. Sisera belari ndak nyembunyi di punduk surang jemo tino. Namo jemo tino tu Yael. Yael bekato ngan Sisera, "Melah, masuklah, jangan takut." Yael bukanlah jemo Israel, karno itulah Sisera berani nyembunyi di punduk Yael tu. Dio ngenjuki Sisera minum puan ngan pulo diselimutinyo. Sisera tiduk tekelap nian, udim itu Yael ngambiak sutiak pating punduk ngan kayu penutus. Ngan caro diam-diam Yael jenguak Sisera dang tiduk tekelap tu. Lalu dientakka Yael pating tadi tu ke palak Sisera enggut terus sampai ke tanah. Lum lamo udim itu sampailah pulo Barak ndalai Sisera. Yael ngajak Barak masuk ke punduk-o sampai bekato, "Melah, aku ndak nunjuakka ngan diri jemo dio diridalai tu." Di situ kinakanlah ngan Barak banso Sisera lah mati, palak-o ditembus, pating tepancang di tanah. Gambar 12. Israel merayoka kemenangan. Hakim-Hakim 5 ayat 1 sampai 31. Allah ngenjukka kekuatan ngan jemo-jemo Israel, batan ndak ngalahka jemo-jemo Kanaan. Debora ngan Barak nyanyika sebuah pujian ndak ngucap syukur ngan Allah. Banso Israel riang igau nian. Orang itu riang kerno ado Debora njadi pemimpin orang itu. Diau tu luak nduak gegalo orang itu. Orang itu pulo muji Yael kerno diau berani mbunuh Sisera. Allah la makai duo orang jemo tino ini ndak nyelamatka Israel. Allah sanggup ngunoka jemo-jemo diau dipandang luak nidau ka mampu ngalahka diau dipandang kuat. Allah ngutus Tuhan Yesus ndak nyelamatka kito jadi serangan iblis. Jemo-jemo jaat mbunuh Yesus. Orang itu beanggapan banso Yesus tu samo sekali nidau bediau kuaso. Anyo tu Allah ngidupka Yesus jadi kematian. Diau la ngalahka iblis ngan maut. Yesus pacak ngenjukka kuaso ngan pulo diau selamo-selamo batan ndak gegalo jemo percayo lagi pulo taat ngan Allah. Nah, mbak kini melah kito benyanyi, lagi pulo beriang-riang, cuma beribadat ngan Allah sajo. Gambar 13. Gideon ngan malaikat Allah. Hakim-Hakim 5 ayat 1 sampai 24. Jemo-jemo Israel nidau agi taat ngan Allah. Lagi pulo maju ngerjoka setu jaat. Karno itulah jemo Israel diperintahka jemo Midian selamo 7 taun. Jemo Midian tu ngabisi segalo hasil tanaman jemo Israel. Jemo Israel bedoa minta tulung, ndak minta selamatka ngan Allah. Pado hari sehari tu ado surang jemo namonyo Gideon, dang ngiriaki gendum. Diau ndak mbunika bada ngiriak tu, mangko nidau keruan ngan jemo Midian. Tibo-tibo nampaklah malaikat Allah, lalu bekato ngan Gideon, "Pegilah, selamatkanlah jemo Israel jadi kuasoan jemo Midian tu. Aku kan nyertoi kabah." Gideon ngenjukka persembahan makanan ngan malaikat Allah tu. Malaikat Allah nggawil makanan tu ngan tungkat. Tibo-tibo api marak, sehinggo makanan didangka Gideon tu abis mutung galo. Ngudim itu malaikat Allah tu lengit jadi penginakan Gideon. Ngan caro luak itu Gideon keruan banso itu la perintah jadi Allah. Gambar 14. Gideon ngancurka gegalo berhala. Hakim-Hakim 6 ayat 24 sampai 33. Keluarga Gideon nyembah berhala ngan patung-patung jadi Kanaan. Allah bekato ngan Gideon, "Ancurkalah mezbah diwa Baal, diau disembah bapak kamu tu. Udim itu, tebanglah pulo tiang diwa Asyera diau ado di dampingau tu. Udim itu tegakka pulo mezbah batan ndak Tuhan." Gideon nidau berani ngan nduak bapakau, jugo ngan jemo banyak di dusunau tu. Nah tu Gideon ndak naati Allah. Gideon bataki kancau urang 10. Nanti hari la malam mangko urang itu ngancurka berhala-berhala itu. Jemo-jemo dusun itu marah nian, urang itu ndak mbunuh Gideon. Anyo tu bapakau keruan setu dikerjoka Gideon tu benar adonyo. Karno itulah diau melindungi Gideon. Adiak sanak, Allah lebih benar jadi berhala manokilah, diau dibuat jadi kayu ngan batu. Patutkah kito tunduk ngan berhala-berhala tu, atau ngan diau idup lagi pulo benar? Gambar 15. Tentera-tentera Gideon minum aia. Hakim-Hakim 7 ayat 1 sampai 7. Jemo-jemo Midian betunggal ndak ngalahka jemo Israel. Gideon jugo ngumpulka tenterau diau diambiak jadi jemo Israel. Anyo tu Allah bekato ngan Gideon, "Jemo diau ngan kabah ni banyak igau. Sapo diau merasau penakut buliah baliak." Sehinggonyo banyak pengikut Gideon tu diau baliak. Allah ngulang bekato agi ngan Gideon, "Jemo diau ngikutka kabah ni masih banyak igau. Ajunglah urang itu turun minum di mato aia tu." Di situ Aku ka nguji urang tu batan ndak kabah. Mangko tu Gideon bataki pengikut au ke mato ayak ndak minum. Banyak dia numus luak anjing minum. Cuman ado 300 urang dia minum nciduk ayak ngan tangan au. Mangko Allah bekato, "Ngan jemo 300 inilah dia minum jak di tangan au, Aku ka nyerahka jemo Midian tu ngan kabah." Gambar 16. Tentera Gideon ngelilingi pemundukan jemo Midian. Hakim-Hakim 7 ayat 8 sampai 14. Tentera Midian banyak igo nian, dang munduk di sebidang tanjungan. Urang itu ado jemo ngan untau dio banyak nian, sampai nido kebilangan agi banyak au. Gideon cuman ado 300 urang. Mano itu Allah nunjukka caro-caro ngan urang 300 tu. Ubur ngan kendi bangkang sutiak surang pulo. Urang itu ngepung pemundukan jemo Midian tu tengah malam. Udim itu caro serempak urang itu ngadoka keributan besak. Terumpit ditiup, ubur dimarakka, kendi dipecahka sampai mekiak ngatoka, "Pedang demi Allah ngan pulo demi Gideon." Jemo-jemo Midian tu tegalau lalu kebingungan. Sehinggonyo urang itu sangi bunuh urang samo urang itulah. Sekirau belari ninggalka pemundukan. Kesudimanyo jemo Israel ngalahka jemo Midian, dio gi ado tinggal di situ. Adiak sanakku, luak itulah pulo empuk kito lemah. Lagi pulo jemonyo gi dikit luak tentera Gideon tu. Amun Allah nulung kito, kito ka pacak ngalahka musuh kito, dio paling besak, diolah Iblis. Gambar 17. Simson bunuh singo. Jadi Gideon lah mati, jemo Israel ngulang agi nido taat ngan Allah. Karno itulah Allah ngenangka jemo Pilistin ngukum urang itu caro kejam. Lamo kelamoan Allah ngirimka surang pemimpin. Ngan kekuatannyo sendiri dio pacak nyelamatka Israel. Namonyo nyelah Simson. Roh Allah njadika dio kuat nianan. Mano tu Simson nido nggunoka kekuatannyo tu ndak nyelamatka bangso Israel jak di jemo Pilistin tu. Dio nido naati Allah. Simson meribangka surang jemo tino Pilistin. Dio bekato ngan bapak au, "Ambiklah dio tu batan ndak aku. Amun penginaanku iluak dio tu batan ndak aku." Simson dang bejalan ke rumah jemo tino tu. Ado sikok singo nerengkam au. Simson tegalau kuat, sehinggonyo Simson pacak mbunuh singo itu ngan tangan au sajo. Udim itu dio nikah ngan jemo tino Pilistin tu. Mano itu betino itu nido setia ngan Simson. Dio nyeliwing, karno itu Simson marah lalu dio mbunuh 30 urang jemo Pilistin. Gambar 18. Simson ngan anjing-anjing utan dio mutung. Hakim-Hakim 15 ayat 1 sampai 17. Simson ngulangi jemo Pilistin ndak ngambiak bunting au. Mano itu bapak betino itulah ngenjukka anak au tu ngan lanang lain. Simson bekato, "Amu kali ini aku nido salah, amun aku ndatangka celako ngan jemo Pilistin tu." Mangko tu pegilah Simson keluar. Dio nangkap 300 anjing utan. Dio ngebat ikuk anjing utan itu sepasang-sepasang. Udim itu dikebato pulo ubur marak di kebatan ikuk anjing tu. Lalu diluputka ke tengah umau gandum jemo Pilistin tu. Segalo hasil tanaman urang itu abis mutung galo. Jemo-jemo Pilistin tu luat kematilah ngan Simson. Urang itu ncubo ndak mbunuh Simson. Simson ngambiak sebilah tulang raang kudau. Ngan tulang raang kudau tu Simson mbunuh 1000 urang jemo Pilistin. Gambar 19, jemo Pilistin ncukur gumbak Simson. Hakim-Hakim 16 ayat 4 sampai 22. Gumbak Simson jak di kecik nido dicukur ndak sekali kiah. Gumbak panjang au tu merupoka tando bangso dio tu milik Allah. Dio la ngadoka Simson tu kuat tegalau. Simson terus nidau taat nga Allah. Dio pegi agi ngan jemo betinau Filistin lainau. Namayo nyelala Delila. Betinau itu ncuba ngeruani resiau kekuatan Simson dio keliwatan itu. Sudi menyo Simson ngicikka ngan Delila, "Aku la dienjukka ngan Allah. Amun gumbakku dicukur, mangko kekuatan aku kelengit." Pada wari malam semalam tu Simson dang tiduk tekelap. Delila njenguk jemo Filistin, urang itu ncukur gumbakau. Lalu Allah ninggalka Simson, luk itu pulau kekuatan tu lengit pulau. Jemo Filistin masung tangan Simson ngan matonyo kidau kanan dicungkil pulau. Urang itu masukka dio ke dalam jil. Di dalam jil tu gumbakau tu tumbuh lagi. Gambar 20, Simson ngancurka gedung pertemuan jemo Filistin. Hakim-Hakim 16 ayat 23 sampai 31. Pemimpin-pemimpin jemo Filistin ngadoka pesta persembahan korban besak batan ndak diwau urang itu. Simson dio butau tu dikeluarka jak di dalam jil, ditepiakka di tetengahan gedung besak itu. Mangko tu urang itu njadika Simson tuntunan. Lalu Simson bekecak ngan duo buah tiang utama penaan gedung itu. Dio nekanka keduo tiang itu. Mangko diundukanyo la sekuat-kuatau, sehinggonyo rubuhlah gedung itu, ninggang jemo banyak dio ado dalam gedung itu. Simson ngan gegalo jemo Filistin itu mati ditinggang gedung besak itu. Allah ngenjukka kemenangan Simson atas jemo Filistin. Nah, itu karno dio nido taat ngan Allah. Simson nido pacak nginak kemenangan tu semaso idupau. Allah la ngutus jemo batan ndak nunjukka ngan kito jalan nuju ke kemenangan. Dio ka ngalahka kejahatan ngan dusau nido taat tu selamo-lamonyo. Gambar 21. Yesus ngisikka roh-roh jahat. Lukas 8 ayat 26 sampai 39. Gideon ngan Simson la lamau nian mati. Mangko tu Yesus ado idup di Israel. Pada wari sari tu Yesus betemu ngan surang jemo lanang dio dimasuki roh-roh jahat. Jemo lanang itu tetumus di hadapan Yesus ngan bekato, "Tuapo urusan diri ngan aku, woi Yesus, Anak Allah dio Maha Tinggi?" Roh-roh itu keruan banso Yesus adolah Anak Allah. Yesus merintahka roh-roh jahat itu keluar jak di jemo lanang itu. Lalu roh-roh tadi tu masuk ke dalam kaput banyak dio ado di situ. Kaput banyak tu encabur masuk ke dalam danau lalu merendam galau. Jemo-jemo mulai nginak banso Yesus ado kuaso dio lebih besak jak di kuaso iblis ngan roh-roh jahat tu. Gegalo roh mesti tunduk ngan Yesus. Gambar 22. Yesus ngisitka jemo-jemo jahat. Lukas 19 ayat 45 sampai 48. Pada sari itu, Yesus pegi ke rumah Allah di Yerusalem. Di tengah laman rumah Allah tu terjadi jual beli luak di pekan. Urang-urang tu njualka benatang-benatang batan korban persembahan. Ngatu urang itu ndalak tanci batan ndak diriau sendiri ngan nipuka jemo lain. Nginak caro urang luak itu, Yesus marah. Dio bekato ngan urang itu, "Rumahku adolah rumah doa. Ngatu kamu mbuat au luak bada penyamun." Dio ngisitka gegalo jemo bedagang ngan benatang-benatang tu. Yesus adolah Anak Allah. Dio ado hak ngisitka jemo-jemo jahat jak di rumah Allah Bapa au tu. Anyo tu ado agap beberapo urang jemo Yahudi dio marah ngan bekato, "Tunjukka ngan kami banso kabah ado hak ngerjaoka segalonyo ni." Gambar 23. Yesus idup lalu dio mati. Matius 28 ayat 16 sampai 20. Jemo-jemo Yahudi tu la mbunuh Yesus. Urang itu makuka dio di kau salib. Anyo tu pada wari ketigo dio ngulang idup. Allah ngenjukka kuaso ngan Yesus batan ndak ngalahka maut. Dio nido ka mati agi. Enggot jemo keruan galo banso Yesus tu nyela nian Anak Allah. Yesus bekato ngan pengikut-pengikutau, "Segalo kuasau la dienjukkak ngan Aku, di sergau empuk pulo di deniau ini. Pegilah kamu ke galo bangsau di mano sajau. Jadikelah urang itu pengikut Aku. Ajarlah urang itu ngerjauka gegalau setudio la Kukicikkak ngan kamu. Ingatlah, Aku kemaju nyertaui kamu enggut sampai ari kiamat." Yesus la menang, Dio la udi mengalahka iblis, dusau ngan pulo maut. Dio ngenjuakka idup caro rohani ngan gegalau jemo Dio taat ngan ngikut Dio. Dio ibau amun kito ndak mbagika cerito iluak tu ngan bilang jemo. Gambar 24, Serdadu Allah. Efesus 6 ayat 10 sampai 18. Yesus la udi mengalahka iblis. Dio la ngenjuakka kito kuasau mangko pacak betaan melawan iblis tu. Mela kito nyiapka diri kito luak surang serdadu Dio terus siap endak beperang. Pertamo sekali kito terus ngiciakka cerito iluak jadi Allah Dio benar itu. Kito nggantika cerito iluak Allah Dio benar tu batan bebat pinggang kito. Kito mesti nyanyangi jemo lain ngan ngerjauka tuapo sajo setu benar. Ini adalah baju besi mangko kito mandak jadi ibau ngan setu jaat dio dienjuakka iblis dalam diri kito tu. Kito mesti ado iman ngan Allah mangko kito aman. Ini adalah perisau penangkis serangan-serangan iblis. Yesus la nyelamatka kito jadi hukuman karno duso-duso kito. Itulah adalah tupi besi keselamatan batan ndak nyelamatka jiwa kito jadi kematian selamo-lamonyo. Kato-kato Allah adalah pedang kito. Kito mesti nggunoka dio batan ndak ngancurka tipuan-tipuan iblis. Kito mesti ngiciak ngan Allah dalam doa, ngan naati perintah-perintah. Mangko kito keruan empuk kito la menang jadi iblis, duso ngan kematian selamo-lamonyo.